Цӕгат Ирыстон райста грант федералон бюджетӕй социалон ахадындзинад цы проекттӕн ис, уыдоны арӕзтадӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц хицауады ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Гранты нымӕц 355 милуан сомы. Сӕйрагдӕр, цӕмӕй хардзгонд ӕрцӕуой адӕмы цард фӕхуыздӕр кӕныны мадзӕлттыл. Гранты фӕрцы фӕкӕсдзыстӕм районтӕм дӕр. Уый та пайда у республикӕйы экономикон рӕзтӕн, фӕнысан кодта Дзанайты Барис. Регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы бадзырдмӕ гӕсгӕ объекттӕ бӕлвырдгонд ӕрцыдысты. Сӕ иу хайы баххуыс кӕндзысты социалон къабазӕн, Украинӕйы сӕрмагонд операцийы чи архайы, уыдоны бинонтӕн, уыимӕ ӕрдзон газӕй ифтонгадыл. Уымӕй уӕлдай цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, физкультурӕ ӕмӕ спорт, культурӕ ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы райрӕзтыл. Республике из федерального бюджета выделены средства за достижение хороших показателей по эффективности деятельности органов исполнительной власти. Сумма гранта значительно превышает результаты прошлого года, и в этом году она составляет 355 миллионов рублей. Сейчас наша самая главная задача – направить полученные средства на реализацию социально значимых проектов на территории нашей республики.